Nandito na sila? Galing. Happy Birthday. Bye. Thank you very much. Kalong nasa ano kayo? Nasa SL kayo? Hindi niya alam na andyan na kayo. Oo. At para ano eh. Kalong mama. Thank you. Magpa-music ka, Shanley. Happy birthday. Five na Five lang. ka pa, five. Five muna, five. Pero five. Saan yun eh? Ano ba mo? Purpose. Lapit ka dito, ba? Happy birthday. Stretch mo siya. Wish ka na, wish. Wish ko ha. Wish ko sana umaba pa ang buhay ko. 50 years pa. 5 decades. Marami na yun. Sana pray natin na yung life natin mag-filled ng love, happiness, success. Today, tomorrow, and always. Thank you. Love you all. Ngayon, bukas at magpakailan na. Ngayon bukas at love you. Lagi. Thank you. Oh, baliktad. Okay na? Yan. Oo. Something na? Oo. Galing, oh. Parang manikik, oh. Dami. 1, 2, 3, 4, 5. Dami. Yung napayani nung na 50 pesos kasi 50 Kasi years 50. Thank you po, ma. Salamat po. Happy birthday, Tito! Happy birthday, Long! Masalamat ko kang Lord na akabyusan mo niya naman yung birthday mo 50 years. Bala mo kapilapad na itong kanyaman pa mo yung pamangan napong kaswelo. Sana lalo tapang palaging mamangan keng makanyan. Luwala niya pa. Salamat ko kay Lord. Sana di na nakapandakala birthday. Baka nita, lagi tamong mamangan keng molde. Baka pati tatama ni kasayakan nita, matalik yung mangan. At tinabingi, kanakal na pengan. At yan ni, maswelo ko, sana rugo. Akabyusan mo pasibayo kaya tutupi at palagi kang masikan at di na nakasikan ng Lord hanggang may kamanuyang na ka, baka nito akit mong pag-isawa rin anak mo. O sige ne, God bless. I love you, Long. Bye-bye. I love you. Thank you very much. Bunsoy kong anak na pogi. Ay, pamo ka sa God bless. Ay, pamo ka itang lalo, ay, pamo ka. Bangka nita. Ay, pamo ka. Nene. Ay, pamo ka. Ay, Surprise! Ayun. Oh. Ito.
Parang si Lolo. Birthday? 40 na ako, 40. Lolo, lolo. Lolo, lolo, lolo. Wow! Yes! Lapit ka ka. Wow! Bawal ang candle, kaya wala. Pating candle daw. Bawal. Wow! Ito. Anong nakalagay? Oh, galing. Thank you very much. Okay. Ah, open mo yan. Bibigay mo yung box. Ano natin ko dito? Ayun na. Ha? Oh, yan mo, yan. Sige, si daddy mo. Yan gift ko sa'yo. Happy birthday. Ah, thank you. Kami full. Oo. And then, wow, Hawakan mo. balik kay Hawakan 50. mo. Hawakan mo yung box. 50. 50. Sige, puro 50. 100. 100. Kinocompute agad. Wow. Dami. Dami. Full mo. Full mo. Si daddy. Sige. Oh, 500. Dami. Sige. Yaman ni mami mo. Ay. Dami. Ay. Dami. Yaman. Yaman yun. Dami, dami, dami. Wow. Thank you. Yay. Meron na pampondong sa Odisel. Sumama ang pampondo. Record. Thank you. Oh, yeah. Another year, it's your big day. Candles light up the party way. Smiles are shining, the crowd's alive. We're here for you, it's your time to thrive.